Jao, hap mer noot, baasje. Es woonsdig bij Stichter Miene. Zelfs zoe'n hiering, dae heet al van die politieke trekjes. Glaad en e luchje aan. Mer toch is 't 'm poling de minister-president ónger de visse. Heet ouch geine ruggegraot. Op eine zalm nao kins se de vis waal vertroewe. Want vis is zoe get 't einigste wo ze nog gein peersvleis in höbbe gevónje. Mer es Limburgse zieëvisser bin ich op zeuk nao de juuste politiek. Want die Twiede Kamer, die heet mieër weg van e café. Einigste versjil, in e café höbbe ze nog iers flink gezope veurdet ze d'r neve kalle en lestig waere. Nae, in de politiek, dao mós se de juuste keuze make. Want det mós se bie 'ne viskraom ouch. Mer kees se dao 'ne slechte vis, nums se nog dezelfde nach aafsjeid van 'm. In de politiek kins se dao good zeek van zeen. Want zoe heet die gemenjeraod van Mestreech al waeke las van ein hoesje.